Nyob zoo nej tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv coj sawv daws mus saib Hmoob zos Hav Tais li cov pob kws thiab mus saib ib tug dej tshuaj dej cawm seej nyob rau lub zos Hav Tais thiab na. Kuv coj peb sawv daws mus saib tias Hmoob Hav Tais ua tej pob kws ntau npaum li cas. Lub zos ntawm no yog zos Hav Tais na, lub zos no na. Lub zos Hav Tais zoo li no xwb. Lub zos Hav Tais no kuj nyob rau teb chaws Tuam Laj Tsu Nquab. Nyob rau teb chaws Tuam Laj Tsu Nquab no muaj txog li uas 17 lub zos. Ces lub zos no yog lub zos ua pob kws ntau dua ntais na, lub zos no na. Lub zos no yog ib lub zos ntxhab ntxhab thiab xwb, pem qaum zos ces yeej yog ntxhab ntxhab uas toj roob dai vias los xwb na, lub zos no na. Nyob rau pem qaum zos ces nws yeej yog npuab kiag nrim teb Nyab Laj na. Ntawm no yog sab kev tuaj. Lub zos no yog zos lus Hmoob ces hais tias zos Hav Tais no na. Cov toj roob hauv pes no nws ti ti, ntxhab ntxhab ti ti ces lawv hu ua zos Hav Tais, cov hav ti ti Hav Tais no mas yog. Ho lus Nplog no ces hais tias uas Npav Huev Nkeem no mas na. Ces tham li no rau peb sawv daws thiab cov uas ho nyob deb tej lawv tsis paub no yom, lawv tsis paub lawv ho xav, tej thaum lawv ho tuaj txog xav pom xav paub no los ho tuaj nug. Cov pob kws li no na, pob kws na, ziag no twb yog lub ib hlis, ib hlis lawm ntag tab sis mas cov neeg tseem tsis tau ntais pob kws thiab, ntais tsawg xwb. Cov ntau yeej tsis tau ntais li na, pob kws yeej zoo nkauj kawg pob kws na, teb ntom nti xwb. Neeg ua pob kws coob tiag tiag, tsis paub tem pes tsawg roob pes tsawg hav li na. Tas pheeb tsheej hav li, cov dawb vog tim no ces yeej yog cov uas ntais lawm na, ntais cov hnab tsaj pob kws na. Lawv ntais ces lawv tso ib hnab ib hnab dawb vog rau tim teb. Ho ib txhia ces yeej tsis tau ntais li, cov ntau yeej tsis tau ntais li, tej no yeej tsis tau li na, tej plas tej plas no. Tej toj roob hauv pes no ces ua pob kws tas li na. Tej thaj uas ntsuab ntsuab ntawd ces yog uas nws ntxhab heev thiab ho ua qhov pob zeb es ua tsis laib lawv thiaj tsis ua xwb os. Dhau li ces yeej muab ua pob kws tas li na. Ntau plaws puag saum roob saud los yeej ua tag nrho li os. Ua pob kws ntau tiag tiag na. Lub zos Hav Tais no cov neeg tsawg thiab xwb, yog ib lub zos me neeg tsawg tab sis mas lawv ua tej pob kws ntau heev. Lub zos no kuj muaj cov uas muaj tsheb loj ntawd ntau lub thiab na, cov neeg kuj nplua nuj los ntawm txoj kev ua pob kws xwb. Ho muaj tsheb vim koj tsheb thauj nra tej, cov neeg muaj nyiaj coob yim thiab, muaj ntau lub tsheb loj thiab na lub zos no na. Los ntawm tib co pob kws no nkaus. Saib tej pob kws li no xwb peb ho yuav los mus saib dej tshuaj na. Los peb ua ke mus saib saib zoo li cas. Txog lawm na, zoo li no na. No na, peb tuaj mus haus dej tshuaj na. Zoo li no na. Haus no saib cov neeg tuaj zoo li cas na. Cov neeg tuaj heev thiab. Kev du lug xwb na. Nyob qhov twg ntawm no no? No no yog. No na. Lub no no yom. Li tub. Ntawm no na, lub tais tshuaj na. Lub tais dej tshuaj ces yog tais no na. Saum no yog qhov chaw hlawv xyab, hlawv ntawv na. Rhais xyab hlawv ntawv, tib neeg tuaj haus ces nqa xyab nqa ntawv tuaj hlawv rau saum no na. Zaum no kuv hlawv xyab no. yuav tau lawv xyab thiab txiav ob peb daim xov txheej tuaj hlawv rau tus tswv, yus mam thov tus tswv mam haus na thiaj zoo na. Lub tais dej no nws yeej txhawv tab sis mas nws yeej tsis txhawv phwj thiab, nws txhawv puv xwb ces nws tsum lawm xwb na. Ntshiab ntshiab li no xwb, lub tais pob zeb xwb na. Tus dej tshuaj no cov neeg kuj tuaj haus coob heev thiab na. Nyob rau teb chaws Tuam Laj no ces cov neeg yeej paub yus luag tag thiab mas. Muaj coob leej tuaj haus tus dej no kuj zoo thiab, raws li sawv daws hais na yom. Muaj tej tus yuag yuag, lawv tuaj haus tag ces lawv kuj rog thiab no yom, ho tej tus ho o o ces tuaj haus thov tus dej no pab kho ces haus tag ces mus kuj zoo thiab. Muaj tej tus tsis muaj tub los tuaj haus tag muaj tub thiab no na. Peb kuj muaj ib tug phauj, nws muaj ntxhais xwb tsis muaj tub ces nws tuaj haus, ces nws thov hais tias nws yuav ib nkawm tub no na yom. Ces nws haus tag mus tsev ces nws txawm muaj kiag ib plab me nyuam tub yog uas me nyuam ntxaib na, ob tug tub, me nyuam ntxaib yog ib nkawm kiag na. Ho coob leej tuaj haus ces lawv kuj haus kho mob ntau yam tej los lawv kuj tias zoo thiab no mas yom, tus dej no na. Raws li uas cov tib neeg tuaj haus es lawv qhuas lawv tham tias zoo, kuj nyob ntawm tej tug thiab xwb, tej tug ces kuj zoo thiab no, cov coob ces yeej hais tias zoo thiab no. Ces hnub no kuv thiaj li coj poj niam me nyuam peb tuaj haus na. Es muab saib li no, muab tham li no qhia sawv daws paub, yog muaj leej twg ho xav tuaj haus no los tuaj na, tuaj sim haus saib puas zoo. Hnub no coj peb sawv daws tuaj saib Hmoob li teb pob kws thiab saib tus dej tshuaj nyob rau lub zos Hav Tais li no xwb na. Muaj sij hawm peb mam sib ntsib dua, nyob zoo sawv daws.